Nyamata amene amakwera galimoto ya bambo wake ndiwo osavomerezeka kukhala nawo pa msonkhano wa akuluakulu amene akukambirana za njinga zawo. Yes, comrades, good morning, and how are you? Comrade wala wasowa, sinima sowa tini. Muksowa ndinuyo, chukwa simu nipeza. Comrades, ine ndili bwino kwambiri, komanso ine muntu mmodzi osangala kwambiri. Lero kuti ndichezeso nana Malawi anzanga after nditu timasiku titatu tinayi sinayankhule zochitika nzambiri. Amene amandiona kuza kundiona kuti comrade wala akuthamanga up and down. Komanso phone simakhala kutali. Even laptop simakhala kutali. Radio simakhala kutali. TV simakhala kutali. Ntchito ilipo, ndipo ntchito imene inazilemba ndekha kuti Malawi ndikunikireni kupezani msogolero wabwino. Komanso ndinonso okondwa kwambiri leroli kunena kuti kampeni yangayi sinimaziwa kuti yapita patali choncho ayi. Sinimaziwa. Of course mukuziwa kale kuti ine kuchipani china chilichonse ndilibe udindo. Koma ndine member wa chipani cha UTM. Kukhala member wa UTM suti kapena nangopanga basi ungozuka lero basi ndine wa UTM ayi. Mukuziwa kumene ndachokera. Ndinayamba kampeni yanga pang'ono malemu Saulos Chilima. Amene Saulos Chilima dakali wa moyo. You remember very well, ambiri munandiziwa nthawi ya Saulos Chilima. Komanso Saulos Chilima tinakumana, tinachezapo. Tinali ndi mfundo zina zimene tinagwirizana zoti tingapange bwanji kuti dziko lathu lipite chitsogolo. Nthawi imene makuma ndi Saulos Chilima, sitikapani makuma naye pa fundo yokhuzana ndi nzochi za chipani ayi. Koma Saulos Chilima ndine takumana timakamba nkhani yoti kodi Malawi tingamtenge bwanji kupita chitsogolo. That's the fact. And mene Saulos Chilima anamwalira, ine ndikuziwa kuti ntchito imene zimene timakambira ndi Saulos Chilima zija ndi zimene ndena kuti ine ndigwiritse ntchito pa kampeni imene iyi. Ndipo kunena zoona comrades Malawians zomweneyo Saulos Chilima ndiye tinagwirizana mukati mone inde sindinapange zonse koma ndayesesa kusatira zina zimene Saulos Chilima amandiuza kuti tipange. Ndipo kana khala wa moyo mwina pakana khala zinthu zina zachilendo kwambiri kuposa mmene tikuonera panopa. Komanso zimene zikuonera panopazi ndi zachilendonso kwambiri. Saulos Chilima nawo satazuka leroli kumene ali kuli chete kunsipeko. Akhozanso kudabwa kuona kuti mwina tapangiranso njira ina kuona kuti zinthu ku Malawi kuno sizinasinthe kwenikweni ndi mmene yeye amaganizira. Saulos Chilima anali munthu okonda dziko lathu kwambiri. Saulos Chilima analibe nyumba yeniyeni kuti iyi ndiye nyumba yache ayi. Ku MCP mwina anali vice president ali vice president of the republic ndi ntchito yake running mate wa Chakwera komanso vice president wa Ziko after kuwina chisankho. Saulos Chilima mkati mone anali munthu wokhazikika pomwe panali chilungamo. Komanso ngati chilungamo chasowa Saulos Chilima amayesesa kuti mpaka chilungamo chikhalepo pamene chasowa chilungamo paja. He was not easily giving up. Amene anthu ena upangira. Saulos Chilima analimba mtima ndithu. Zavuta motani pamene amala mambiti mata tulukako kugwirizana uko, tulukako ukoko asiya MCP. Saulos Chilima anagwira chilungamo. And Saulos Chilima anamwalira pa chilungamo. And I know kumene ali Saulos Chilima ndi munthu okondwa kwambiri. Chomwe Malawi mwena kuziwa. Akana khala anthu ena amaganizo osempha ndi Saulos Chilima. Mwina bwezi panopa zinsi zili bwino ayi. Koma Saulos Chilima was very good. Pamene pali vuto, he wanted to sort out that problem. Chimozi comrade Samuel Wala, chimozi. Inenso pamene pali mavuto, ndi maonesesa kuti mavuto amene aja athe ndiye ndizisunthapo. Koma sangoti kungosuntha, mavuto aja osanaone, Koma ndima zasuntha ndikanati apapa ndeza nyanya to apa. Titulukepo. Chimozi boma mukalithandiza, mukamthandiza munthu wandale kulowa mboma. Tima msatira. Bwino talowa mboma ye musatiyeni munthu wandale uchi. Mukaone pamene yeye uchakutani akulakwisa. Mukamulangiza koyamba sakumva, kachiwiri sakumva, kachitatu sakumva, tima musiya. Ndiye kuti niyo mkuziwa kuti mwayesesa. That's why kumakhapa icho amati
wayesesa kapena you have tried pachizungu. So Saulos Chilima panopo tupita kuzisankho amalawi tango muunikani moyo wa Saulos Chilima muunike mmene mapangira zinthu zake pamene feti madana kwambiri ndi MCP Saulos Chilima nalola kuti yayi ine ndi mabenje ka MCP yani manga za corruption ine ndili nje pambuyo pachani pambuyo pa chilungamo ndinalumbira ntchito ngati vice president wa ziko choncho sitikangochoka ayi ndidikire chimozimozi ku DPP when Saulos Chilima anali ku DPP chinali chimozimozi anali munthu opirira kwa basi kupira kuja kuti anapirira bwino a DPP imene amamvutavuta akuluakulu amene mkuwaona pano pawa akumenya maskando awowa anali naye Saulos Chilima ku DPP ngati vice president wachani wa ziko under Peter Mutharika. Saulos Chilima asanatuluke ku DPP amabwera poyera kukamba zinthu zofoka za ku DPP koma amabwera poyera atapirira nthawi yayitali ku DPP kuja kulimbana nawo makosa anaja kuti iye kugwira chilungamo makosa anaja kumusunda kunduko mpaka Saulos Chilima anati I think panopa ndatopa amalayo mandimva koma ndikuzani pane kumene tapite anayamba chipani chache UTM ndi anthu ena anayamba nawo chipani chimenechi cha UTM. So UTM ndi imene lero ikuyendayi. UTM inachoka kumene background ya UTM kumene inachokera ndi kupirira perseverance kwa msogolo wa chipani chimenechi. Saulos Chilima kupanda kupirira zowawa zina zona makumana nazo chipani chake sichikanakhala ndi moralo ayi koma Saulos Chilima amatenga chilungamo kuchipani kuja kutuza ife ya Malawi suti kapena magawa mtundu samachula kuti wakuti jandamena kuti akudana nani ayi Saulos Chilima manena chilungamo kupirira auji amaziwa oti awawa ndamena kumulakwisa Peter Mutharika amaziwa awawa ndamena kumulakwisa kapena akulu ena kuchipani amaziwa anthu osokoneza kuchipani chimozimozi ku MCP Saulos Chilima ku MCP amaziwa omwe amamulakwisa Chakwera. To be honest, comrades Malawians, I don't think Saulos Chilima ndi Chakwera panali kusemphana kwenikweni maganizo akaendeseka ziko lino koma asatira mabootlickers ochemererafe ndamene timalakwisa kudani imene uchi chimozimozi ku DPP suti kapena Peter Mutharika ndi Saulos Chilima nadanapo. I don't think so because personally anthu amene wawa amagwirizana chiwa kukhulupirana pamalawi pano kuti mzako paka mpase mpando wa running mate chimakhawa choti munthu uja ndeti wamukhulupirira kwambiri ndiyoti waunika apita Mutharika pano pati kwazuzwa za ukalamba wawo chifukwa cha anthu amene azungulira koma ukalamba wapita wa Mutharika unali wabwino kwambiri anaziwa bwinobwino nthawi imene 2014 amaziwa kale kuti anali the oldest candidate pa 2014 amaziwa kuti sangathamange pa ground chitipa tusanje nchifukwa chake anatenga nyamata woti anawa mklasi wozindikira ali ku Airtel Saulos Chilima kumuyika ngati running mate wawo ku DPP ukoko kunaliso anthu ngati Saulos Chilima zaka zofanana komanso maonekedwe ofanana koma Mutharika anamkhulupirira ndani Peter Mutharika anamkhulupirira Saulos Chilima amayi pale papa muonikepo chifukwa chani Peter Mutharika anamkhulupirira Saulos Chilima amaziwa kuti yeye sangatani Peter Mutharika sangathamange pa ground fanizani ndani ndi Saulos Chilima. So Saulos Chilima played a very good anapanga history ya yekha yote mtaimba buku ya Saulos Chilima simpaona pamene Saulos Chilima anakwisa pakaendesedwe kaziko latu pa maganizo yake pandale zake. He was too smart. Atabwera kwa Chakwera chimozimozi. Saulos Chilima anabwera kwa Chakwera as vice president. Pamene Chakwera he was a mayor opposition, the leader of opposition, komanso an MP, member of parliament, with no title, yeni kubomu. Saulos Chilima apanga campaign ngati mena apangira Michael Usi ndi gamoto za bomu. Achakwera mapindula pa vice president wa Saulos Chilima pa campaign yao 2020 mpaka kulowa mboma. Achakwera hata mapindula nawo tu. Mena apangira Usi choncho Saulos Chilima ameenda sindi gamoto za boma kumapanga campaign. Constitution ya chama Malawi ndi yabwino kwambiri. So pale ndikambe izizi leroli za munthu wina wake wopitira bwino kwambiri. Munthu wina sopita kwambiri amene ndikuona ngati pena pake anamuunikira kwambiri Saulos Chilima ndiye mwe Daso Kabambe. Daso Kabambe nayenso anachoka top position
than Saulos Chilima. Saulos Chilima anachoka ku private sector ngati mkulu wako Airtel kapena bwana wako Airtel. Pamene Daso Kabambe anachoka anali ku DPP as Reserve Bank governor. As Reserve Bank governor. Njiti ya ikulu kwambiri kankani ya zachuma kumalawi kunoko. He was a governor. The youngest governor so far kumalawi kuno anali Daso Kabambe. Daso Kabambe also anali kwa kuja ku DPP. Ku DPP kuli foundation ya bwino yakapangidwe ka zinthu. Because Bingwa Mtalika anayamba chipani chichi was too smart than these other people tikwaona lero ku DPP. So ku DPP kuli kakhalidwe kena kake komwe ya Malawi ene timakasirira ku DPP. Osa DPP ya uyu Peter wa Mtalika ai. Koma DPP ya Bingu ija. Pena pake imaveka bwino. Inde nkhanza zinaliko kusemphana kunaliko koma Bingwa Mtalika anika discipline yake kumene kucha. Yomwe idakali kumene kucha. Chimozi chipani cha NCP pena pake mwina chindika discipline kena kake komwe kamuzana ika kumene kucha. Kamena ntena akukakamira kumene kucha. Koma by nthawi kamapita nthawi zina zinthu zoterezi sizimapitanso kusogolo. So Daso Kabambe atajoina ku DPP. Amafuna pange ma correction. He wanted to correct the party. Kuti chipani chisinde maganizidwe. As a Reserve Bank governor, amayesesa kuti chipani cha DPP chisinde maganizidwe. Paka chidwe ka zinthu akhala mboma. I think that's what Daso Kabambe was trying to do with DPP. Koma akulu omwe aja madana ndi Saulos Chilima aja. They were there listening to Daso Kabambe. Anampanga frustrate Saulos Chilima. Sina samvaso Daso Kabambe akuyankhula fundo uza zokulisa chipani ayi. Koma kamba fundo kodi Malawi tingamthandize bwanji. Basa zatha DPP ajatani amba kunyala nyaza. Daso Kabambe basa yayi msogolo uja wafikapo ta koma ine paropo. Peter Mtalika naona ujeni uyu Daso Kabambe can take over the party. Koma apange campaign amene afuna utsogolo chipani cha DPP. Ma campaign anayambika bwino. Daso Kabambe was becoming a Federalite. Anthu ambiri kakati na kuzipani zosiyana. Komabe zimene cha DPP timazisatira. Ndipo ambiri tinali ndi malingaliro okuti Daso Kabambe atatenga chipani cha DPP Amalawi tikuza kuzapeleka vote ku chipani cha DPP. Magazi amene wa Malawi ambiri tinali nawo. Ndipo tidakali nawo kuti Daso Kabambe kana khala ku DPP. Malawi yesei panopo tukupanga campaign ya Daso Kabambe to take over this government from Chakwera. Dimeti magazi ambiri Malawi. Ndipo zimene siliboza. So what has happened ku DPP? Ku DPP vuto liliko panopa ndiro kuti anthu anzeru ku DPP panopa kulibe. Koma Daso Kabambe chena napanga anaenda njira yomwe ija anaenda Saulos Chilima ija. Kwaonesa anthu aku DPP kuti zija munampanga Saulos Chilima zija. Ineyo ndienda naye. Saulos Chilima magazi ake ndienda naye. Ndiye Saulos Chilima amini Daso Kabambe waenda nao ulendo ujana siya ndani maremu Saulos Chilima. Mtunda amene tikunyadira panopa tikamuyankhula ndi mphamvu choncho. Mphamvu zimene zizi zabwera kwa Daliso kuchoka kwa ndani Saulos Chilima. So Saulos Chilima uyu is the most expected guy or the most respected guy pamalawi panopa. Ndi munthu mmodzi Saulos Chilima yemwe ngakhale ali kuli chete kwani munthu mmodzi amene ulemu ena kuti umpezi. Kubwera kwa Kabambe ku UTM kumapanga zimene kupanga Kabambe leroli kumatambasula fundo mopyolerako mwina zimene makamba Saulos Chilima. Chwa anthu amene wasunga kuti wina anali wabwino wina anali woyipa kapena operako mphamvu pang'ono ayi. Anthu awawo onse ndi ofanana. Koma ngoti machitidwe a zinthu ndamene akusiyana. Wina mwina utambasula kwambiri nkhani za chuma. Pamene wina amatambasula kwambiri za umunthu ngati Malawi. Kodi Malawi tingakhale bwanji. So anthu awawa tinganoti uyu Kabambe aliko Chilima analiko wabwino posa Kabambe, we are making a grave mistake. Anthu awawa onse anali abwino. Komanso don't compare munthu wakufa ndi munthu wamoyo. Munthu wakufa ndi wamoyo we don't compare. Timangoona wamoyo kuti atitengera kuti. Chikwa munthu ujayo anamwalira uja ngakhale anali wabwino. You cannot compare zinthu zina ndi munthu amene akuyenda pa ground. So what I'm trying to give you, the picture I'm trying to give you, comrades, Malawians, is like this. Daso Kabambe, when you want, ngati Saulos Chilima muna mkonda kwambiri.
tendi mpase vote Daso Kabambe basi. So Daso Kabambe pama candidate onse awawa alipowa ako MCP achakwera awa ku DPP apita Mutharika a Joyce Banda anthu onse amene yakuimba nawo Daso Kabambe boma litu anaende support apita Mutharika anali president achakwera nda president amene zikwakanika in office a Joyce Banda anali president. Then we have got 3 former candidates. Former candidates and former presidents. Anala mlapo ziko la tulitu anthu atatu. Tikwaona uthamanga. Chimozi uyu defu kuli mwana uindani mwana wa Muluzi uyu atupele Muluzi. Bambo yake nende sabo boma ilicho. Sudi kapena atupele Muluzi akalawa mboma azapanga zizachilendo kuposa bambo yake hai. Mwinaso atupele Muluzi ukamse gwa ziko hili. Akoza kuzangu unongaso zindu. Kuposa mene bambo yake na unongere. Chua bambo yake anaononga boma la tuli la Malawi. Ziko la tuli na unongeka because of Bakili Muluzi. Demokrasi atu anatenga tili ambuli ya Malawi. Kwa mambuli watu anagulisa nchito yeye kungozile melesa yeka ndi anthu akwako. Akubanja kwao kapena zizao kichwa cha idefu. So makandidate amene alipo wa 4 kapena 3. Akulimba Daso Kabambe. Daso Kabambe mene wabwera kushipani ukuitemu kuku. Sudi kapena wabwera kuitemu kuti azatele shipani cha itemu choka hai. Kwa Malawi tosefe. Ndichifukwa chake akuyenda uku ndi uku. Komanso chifukwa chake ngakhere inde mwina tindi mavuto ena nkhani ya materials. Ena mudani ya materials akutisowa. Mwina materials awo sakufunika kweni. Chifukwa Daso Kabambe akuyendera Malawi wonse. Sanga kwanirise kuti apange zinthu za kuchipani kwambiri hai. Koma zimene kuza kukwanirisa zota Malawi timpase vote akawina asinde ziko la tuli. Basi. So apapa ndikanga choncho choye kuti ena mwina mukanga timwazerezeka. Ma comparison amene mukupanga oti mupase mundu vote ozifukwa zomwe mufuna kuti mundu msampase vote sizikuveka bwino. That is something that's chikayeka ndikanga choncho. Chinanso nchakuti Amalawi mwina kuzoti timakamba nkhani ya alliance zana liro kumbuyo konseko. Taona ni chipani cha DPP ndi UTM mmene palo pachikuimira. Chipani cha DPP chimafuna chikhale balance ndi UTM. Chinatenga kusemphana amene anasemphana makandidate amafuna kuti president azata DPP amafuna president akhale wachani wa DPP running mate wa DPP mwazi wazifukwa zake zimene amapanga zimene zicha kuba umbava amafuna zababwino ndalama mboma. Taona ni milandu imene yachitika pakati pa azata ku DPP omwe UTM imafuna ipange nawo mgwirizano. Hadidi bin UTM inapanga mgwirizano ndi chipani cha DPP ndi zimene tikuonazi kuti bodyguard amuchita freeze katundu wake yese maasset 5 billion kwacha. Katundu kulemera munthu bodyguard wa chipani wa Jeni wa ndani wa Peter Mutharika. Milandu ya 5 billion. 5 billion imene inachiwa kuti. Taona Nixon na amene apanga partnership ndi chipani cha DPP. Milandu. So usapanga alliance pakati pa UTM ndi DPP. It was a blessing. Amalawi taona ni panopa zikuchitika. Hadiri bin UTM inali pangwiza ndi DPP. Ndi maskando amene tikuona kuchitika ku DPP panopa. MCP tu ikanadusa moyera atu. Tikanatu kwanidwa atu achipani cha UTM. Amalawi tikananyozeka amene tikupanga kampeni DK. So popanga mgwirizano umene uja Malawi unachika bwino kulephera mbava sizingapenge mgwirizano ndi anthu abwino achilungamo chawo. Chimozi Saros Chilima zinamvuta kugwirizano kukhala bwino ndi achakwera. Chifukwa choti ku MCP ko kuli mbava taona ni mbava imene zalemerera muje mu MCP. Chimozi zimene zinasemphana ndi Chilima ali ku DPP taona ni mbava zimene zijamene zalemerera. Saros Chilima tatazuke lero akuza kuyankhula mawu ena ake tonse tikuza khala okhumudwa. Njira ya Saros Chilima ni njira ya Daso Kabambe ndi njira yoganizisa kwambiri yopasa maganizo komanso yosangalasa. Chifukwa tonsewa amakonda Malawi. Anthu onse amene anadana nawo anthu amene wawo amene anadana Saros Chilima amene anadana ndi Daso Kabambe Mulungu akuapanisha panopa akuyaluka atu kunjako. Comrades, good morning.